Välismaale. Viini lennuväljal täna toimunud USA ja Venemaa spioonide vahetus tõi taas meelde külma sõja aastad. Kahe riigi suhetes viimastel nädalatel ebakõlasid tekitanud vahejuhtumile püüti sellega küll punkti panna, kuid endiselt on vastuseta küsimus, mida see luureskandaal endast tegelikult kujutas. Kõik toimus nagu filmis. Washingtonis saabus Viini erilennuk pardal 10 Moskva heaks töötamises süüdi tunnistanud ja seejärel USA's deporteeritud Vene agenti. Moskvast tuli lennuk 4 Vene kodanikuga, 3 neist endised Vene luureametnikud ja 1 tuumateadlane, kes kandsid vanglakaristusi lääne eriteenistuste heaks töötamise eest, kuid nüüd kiirelt vabastati. Kohale toimetatud vahetasid lennukeid ning pisut enam kui tunni pärast olid mõlemad lennukid juba koduteel. Tegemist oli suurima Ameerika-Vene spioonide vahetusega alates 1986. aastast, mil Berliinis anti läänele välja nüüd Iisraeli poliitikas nime teinud Natan Sharansky ja veel 8 luurajat. Vaatajate sõnul püüdsid nii Washington kui Moskva tänase vahetusega panna kiiret punkti üle-eelmisel nädalavahetusel lahvatanud spionaažiafäärile, et see ei hakkaks mingil juhul varjutama riikide paranenud suhteid. There is political desire to fix the problem and not to develop the scandal. So there is understandable political will from both sides. Kuigi 10 USA's tabatud Vene agenti kasutasid klassikalisi luurajate arsenali kuuluvaid vahendeid, valenimesid ja dokumente nähtamatut tinti ning raadiosaatjaid ja vahetasid metrootreppidel ja parkides rahasaadetisi, ei esitatud neist kellelegi arreteerimise järel otseseid spionaažisüüdistusi, sest info, mida nad Moskvasse saatsid, oli suhteliselt triviaalne ja vabalt kättesaadav. See aga tekitab õigustatult rea küsimusi. Miks need juba aastaid Ameerika eriteenistuste silme all tegutsenud Vene salaagendid üldse Ühendriikidesse saadeti? Miks kulutas Moskva nende ülalpidamiseks suuri summasid ja mida neilt lõppkokkuvõttes oodati? Seni on need küsimused vastusteta.